prarthona gurim, abedon gurim, haro jodi hoye tale, aro tritiyo barotte mui arekbar ei hi hor, iya, mui proggapto, hi hobo siyen mane, mane haro jodi hobar tale, mui siyen toma sidu arekbar binito ahobban gorongor. Te jodi hoye no tale, mui uguro sari jebatte sangor sen. Je hono bisoye nai bhante. He? Je hono bisoye nai. Bisoy olode mui sangotte ubo nai, jen hoyong. Mane jeni sunile amar songho hito obo, mongol obo. Jeni amar ei mane positive, jeni amar mongol oi, se bisoy. Hintu jeni hole hono somadhan nei. Honi no dukki. Mane jeni hole aro somossa jorjorito oi. Jeni hole aro mane sroddhattun durbol oi, jiyen sroddha nei aro sroddha durbol oi, seni honagan mane mone no guri tiyai. Ai, iyen hintu mukto obo jani. Mane je hono bisoye oi no oi. Iye hodar hodar amar je ubbab oye, se somadhan je senekkena tulibatte sagotte ai, hamakkai onumoti dile sombe ai. Tahole siyen mui sorasori, jehetu amar ibet supreme mane bicharpoti ok jodi hoide oi ba ami prodhan hoide oi, mui sroddheyo Proggalongkar bhantedu bondona sohit sroddha gurinei bhantedu jangor se bisoyan.